dogbe náà ọ̀nà ní dogbe náà mi nọ̀bí tó jìnnà láwó èmi àdè la pé mi bá pé tọ́ Jésù Kristo bí ń kọ́ mi. Amẹ́kẹ̀bẹ́ gbé omi balẹ̀já sèǹdí ẹni mi àná bí ó dọ̀gbé dè la Emmanuel Diama Awuja kudo mi àná bí Kristo tọ̀rẹ̀ká Abbas ebe gbé mi lè já sèǹdí kẹ́yà yo ìgbà bá dó ìmú àánú bẹ́ náà mi àga ìdó ají èmi àgbà sọ̀nù ó pátá bí gọ̀mẹ̀jèjì adé mi àfòfó pé mi àdè la Jésù Kristo bí ń kọ́ mi. Papa mi dé àpé náà òbí náà ọ̀gá sọ àgbègbọ̀gbọ̀ dómi àmì eye ọ̀gá náà mi mọ́nu pọ́pọ́ bí náà ní àgàbá yìí ó yàrá jí ta papa mi sọ dòpí gbọ́ntò àná o zialé sike wẹ́nyẹ́ àmì sike pọ̀nà ní tómi àjí la gàbá pọ̀ mi abẹ́nu ẹ̀ náà pònú eye wò ń tọ́ àgàbá pọ̀ mi lè nu fíafíà ya mẹ́ ẹ̀ làbẹ́ náà gbọ̀gbọ́ kọ̀kọ́ wẹ́nyẹ́ nu fíà la nyúé tọ̀ ta wò ń tọ́ àgàbá sọ yànnà wò dùkọ́ dzradzi edzi si wo asenya ɖo kple susu si wo asenya ɖo bena ne nya do wa gbɔ la papa na gbɔ agbewo na nyi yayra na wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me misɔ emɔa dɔ pe ade asi wo me gbɔgbɔ kɔkɔe wo ŋutɔ axɔ nu sia nu do se eye ame ko le dɔ le fie kpata misɔ wo de asi wo me bena wo ŋutɔ akpɔ wa ta eye zi ale si ke edze gɔme vɔ la va yi dzi le Yesu Kristo Nazaret la be ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyo tebino lao apome olea, ashime olea, dome olea, agbleme olea, fike olela, ma wope nuse ma wope gbɔgbɔ kɔkɔe ne ʋuto na o ne na se nusike ya dzɔ egbe alo nusike ya to so ma ƒe nume na o la etita le gaƒoƒo sia me la misɔ akpedada na ma wo le miaƒe agbeta etita le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme la egbe la meka ne dzi be mawo aɖe nu ɖe gɔme na ame ɖe meka ne dzi be mawo la ƒoƒo na ame ɖe meka ne dzi be mawo aɖe nu ɖe gɔme na ame ɖe meta kpe na ame sia ame si ke ne kpe dona to mi so ko agbe kaka va na egbe la mawo ne yra mi gbogbo ɖe tita le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme la egbe la míaba ƒoƒo ku ɖo kpɔtsiakpɔtsia nu kae ma wɔ ye ma to le fiƒodea me o leke ma wɔ ye fiƒodea ma ba ɖo ŋusẽ le nyagbe dzi o ɖo ŋuti kae le mawo si ku ɖo ame si ko le to fiƒode sia mea ɖo ŋuti ke le mawo si o egbe míato nua me míayi edzi eye míakaka eme ale gbegbe be míase gɔme elabena mawu ŋusẽkatãtɔ si ke ne he mi va anyigba dzi la enyi dziɖula vavã etita nu si ke wogblɔ gɔmagbe le toa dzi sɔ ƒofi do agbetɔ la eto dzikpɔkpɔ ba nɔ be ewu nu sia nu kɔ Yesu Kristo kɔ eƒe ʋu anyi bena fiƒode sia fiƒode leke ba le tsã la mawu ŋusẽ le mawu si ŋusẽ le Yesu Kristo ƒe ʋua me mawu gblɔe eye banyi amenuve la ekuna nuzizi na gbetɔ ye kpe la ba te tuka alo agba fiƒodea gudugudu elabe be ewu nu sia nu vɔ ame sia ame ke ne va ye gbɔ la kple eƒe agba kple eƒe fiƒode la yi la xɔe eye la wɔ dɔ so ŋuti nɛ ŋuti ta miwo miabe to se mɔ na mi be egbe la míagblɔ ɖo ŋutiawo leke míawɔ ye míato le fiƒodea me o leke wɔ míato le gbegble vɔ̃ɖi sia me o fiƒodea ame ɖewo yɔe bena ahovi gbadodro ame ɖewo yɔe be kpese ame ɖewo yɔe bena nu vɔ̃ɖi alo enya vɔ̃ gbɔgblɔ la me ŋuti elabe vavana bena ame ɖewo no bi dzia woƒona nuƒo eye nuƒo sia wofo le dzibibi me la fiƒode sia ewɔna eƒe dɔ va ŋusẽ le mawo si be ne va me le aƒe agbewo me mawu la ke to asi nenema menua ŋuti mi ƒoƒo ku ɖo fiƒodea ŋuti mi ƒoƒo ku ɖo dzesi ame adrea ŋuti eye mi ƒoƒo ku ɖo fi si ke fiƒodea sona mi gblɔ bena fiƒodea sona nu si ke woyɔ bena woyɔna be nu kate ma vɔsamekpli eye vɔsamekpli sia vɔsamekplia gbɔgbɔ vɔ̃ etrɔ nɔna vɔsamekpli sia vɔ ti ale gbegbe bena teƒe sia ye míatɔgbo be ɖu zo alo bla nu kpakpli etrɔwo be no kpɔ yewo ta ne ve yewo nu va mawu ya do se be baba ne ame sia ame si ke la subɔ trɔ dzidzime sɔ dzidzime la la ƒo fi de wo eye fiƒode sia
gbɔgbɔwo va te ŋgbe ne do ŋkɔ na amewo gblẽ amewo dome ale gbegbe bena egbe amewo le hame amewo le subɔ Mawu ale si ke dzia wole do gbe ɖa wole tsi ŋdɔ woyina to dzi woyina sato na Mawu ƒe amewo gbɔ wodona gbe ɖa le woata vɔ ale ke le nenema koe le wa vɔa nɔvinye nyɔnu nɔvinye ŋutsu kristotɔ menyi bena asi te ƒom ne le do gbe ɖa le ta koe o enumekutu oɖo la ku me anya nu si ke ne le ƒomea me la eye mi le ƒom kɔ ku ɖo fiƒode eye le fiƒode mi kpɔ be vɔsamlikpuia fi si ke legba alo vodzu alo edagbɔgbɔ ye o mami ye o ahɔlu ye o sakpata ye o nana ye o ŋkɔ sia ŋkɔ ko ɖona ne legbawo kutɔ katã la vɔsamlikpui tewo le vɔsamlikpui tewo le wona ye le vɔsamlikpuia dzi asikpe ne eye woyina gbɔna va nɔnɔ nu si ke wodzia wɔ kudo ƒomea eye ezoɖuɖu sia kudo nubabla sia la ena be gbea ne mi dan kuku le Afrika ŋuti katã la Afrika la etsi fiƒode me eye ne mi va mía de nyigba dzi la kɔƒe sia kɔƒe le mea ne wokpɔ kɔƒea me kaka anya be fiƒodea sɔ awu sɔ do na ame ɖewo vɔa ŋusẽ le Mawu si be ne va yi gbɔ ye wonya nu si ke ni fiƒode le ƒomea me oɖo la dzagbagba awɔ ɖe sia ɖe akpɔe ɖe dzesi be fiƒode kae le wɔ dɔ le yi be ƒome me o etrɔ kae wosubɔna kple ƒe enya ye mi ɖakpɔ gaƒoƒe sia me etita ɖo ŋuti alo leke wɔka ma to le fiƒode sia me anyi enu gbãtɔe nyi bena ma bɔbɔ ɖokui ne Yehowa Mawu ma bɔbɔ ɖokui ne Yehowa Mawu ma nɔ Yehowa Mawu be kpɔkplɔ te kadodo nyuie la nɔ mi ku Mawu dome kadodo nyuie eɖo la nɔ mi ku Mawu dome ale gbegbe bena bɔbɔ nyenye nanɔ wo me lo Mawu ƒe kpɔkplɔ te míahlẽ Yakobo ƒe agbalẽ eta ame 4 kpukpui ame 7 gblɔ bena eya ŋuti mibɔbɔ mia ɖokui ɖe Mawu te ke mi tsitre ɖe Abosam ŋu eye wòasi le mia gbɔ eya ŋuti mibɔbɔ mia ɖokui ɖe Mawu te ke mi tsitre ɖe Abosam ŋu eye wòasi le mia gbɔ Alléluia Alléluia Mawu ŋusẽkatãtɔ ye ƒomƒo be míabɔbɔ le ete míabɔbɔ le ete míasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me eye míaɖo kadodo nyuie kpakple ye kadodo nyuie ma ɖo kpakple Mawua Mawu mate wɔ naneke na wo Mawu mate ke ŋdome tsã na wo elabena womeɖo kadodo kple Mawu o kpɔa kadodo ame eve le ne meɖo kadodo kple Mawu oa la ɖo kadodo kple Abosam ŋu ame sia ame ke meɖo kadodo kple Mawu oa kpui ɖe kpɔ la mi ƒe Abosam ya mianɔ me nyuie ɖe ŋuti ta keŋgbe ne Mawu na aɖe fiƒode alo agbã kakuti si ke nye fiƒode le aƒe agbewo dzi la oɖo la bɔbɔ le eƒe kpɔkplɔ te oɖo la bɔbɔ le kpɔkplɔ te elabe Mawu la melɔ̃na nu vɔ̃ kple fiƒodea le mía ŋuti o eve nɛ vɔ mate kplɔ mi do bena yeawɔ leke ne mi o mía ŋutɔ kpoe la dze si mía ɖokui mía ŋutɔ kpoe la nya bena mi ɖo kadodo kpakple Mawua Mawu ƒe gbɔgbɔ le ƒomƒo na woa Mawu ƒe gbɔgbɔ kplɔna woa ela Biblia na mi nya bena ame sia ame ke gbɔgbɔ kɔkɔe le kplɔ la enyi evia nyɔnutɔ alo ŋutsutɔ vɔ ne gbɔgbɔ kɔkɔe mete le kplɔ wo la wotsi asi woanya bena nu gbãtɔe nyi mi ku Mawu ƒe kadodoa ele veve ɖe elabe ye gblɔ nya ye kpoe la bate wɔ dɔ so ŋuti ye gblɔe vɔ keŋgbe Mawu la wɔ dɔ so ŋuti nɔ la oɖo la bɔbɔ ɖokui o leke wobɔbɔna ame ɖokui lo bɔbɔ ɖo ɖokui ŋuti anyi bena axɔse ɖe Mawu dzi asɔ wo xɔse wo mɔkpɔkpɔ wo nuwɔna katã sɔ de ƒe kpɔkplɔ te na be gblɔ le Mateo ƒe agbalẽ ta ame 10 kpukpui 30 bena míadi Mawu ƒe fiaɖuƒea me gbã ŋugblɔ bena evelia míadi Mawu ƒe fiaɖuƒea me kple ƒe dzɔdzɔnyenye gbã keŋgbe ya sɔ kpɔtɔ kplɔe do kɔa ele veve ɖe ne Mawu bena ame sia ame si ke di bena Mawu ne wɔ nu ɖe le ƒe agbe me la kafukafu kple subɔsubɔa ele veve ɖe na Mawu ŋka ŋuti ye Mawu ɖo mi anyigba sia dzi lo ŋka ye Mawu di be míava wɔ le anyigba dzi o míaƒe agbea
Mukanti mauso na milo, mauso mia pa gbe na mi be nya kafuye, nya suboye, nya doele di. Esike mi ba tele wona na meme nu, mi tele subo ma wo, mi tele doele di ola, ani mouvon, et mouvon si a ho agbole, nya nti be na abosan mi kele dure ala wo kudo fa, wa no vinye, no vie nusu, Kristo to, ke tonyo na se, ma o me dona ngbe a gbena ji wowo e wo ne kokokokoko ebe amesa me tele te gbogbo il a te gbogbo e nu sikene le jole ji la il a wo to suntine mi te gbogbo mawu le kafu ple subo me eye le sha me gbe la mawu na ele be fiati pe ji la bi fiola te wo to sikene ji a eni etongbon evelia ke ma la flache nu velia tutugba to eni be na yiku mo pe kadodo adula dike eye evelia la eni be na mi do aja va nya fome pe gbogbo a ple fiobo be fipote mi do la nya fome pe gbogbo a ple fome pe fipote gbogbo ke le fome ame e la be na gbogbo pa polenu le fome lo me la e fu pata o mo sina ke ngbe fu na o mo sina pe pe mo fu na et des sorties be le pome siame la fipote sikene le pome ame ni be na ku pata pe fipote eye gbogbo sikene dengbene fipote si ani be ku pe gbogbo alo angon pe gbogbo alo ku amolo le onke de nasron no de soin te pe mignona na okpogbe ke gbo e la be na fipote si ana be na nkatema oyona le popegbe be na o de ka ti Congo e go be celibat alo examela ana coudre be na nom de le don e bo alo nous soule le don e bo alo a des soins me yin encore pata vea ogbo onyan bo ba home alo amuro le o de son gbogbo re san e son de gbogbo san la e de son fia be na le pome me la mami pe nous se mami ablo mami densu mami gbọgbọn sikono le tọgbọn me pe nu se o la o deni na ma be pome asi ale gbegbe be na de kaprio pe de tubio kono le pome me la ma te nya po na o e na di da na mi nya be na le yeri na pa ban le me e ta me ton pipi bla be von ya be na npe na ma wo o bu nya fofo pe keshi no nu so nya be de mi me ke nya mlo nya pe npe me ple nya so avoir chez npe nya so cho et des sorties be na le pome ame la gbogbo sia la eni pe na ma wo ko gbena amedome amono le o bi di kaba mu bi le jopo biji mu bi le jopo ko di ku mu bi le pa fun fa na nde pe jom ku vi di na no kaka mono le obubu na ne le wasi na to gbata na fa emi po na gare mo be amono le gbesi a eni gbogbo de ke tọgbe tọgbo o ja yaba la o be savon alo be buso pakle gbọgbọn sia ke ni aba gbọgbọn be no yaba la ya didi no yaba la yo agbenu sugbọn e ya mo lo yiyan o gbọkle nuse o gbọkle atam kankan ya mo lo be sa gbọgbọn ro be ko be adrapa ekon dada ko nuse be le tokon ra on to bo la ko eye megbe la didimo ko no va to le owo kene sani na me no me la nko we jono afoku dogbo fun ple gbogbo fun sia ola ona obena anobidi eni apa pe nuse eni gbogbo fun le sike togbo be hokan me be na yo adu apati yo na be na apa pe gbogbo explique guerrier apa pe gbogbo tamesese pe nous sede gena dina ameme yo so na ndrasia so ye dila no japa kaka dodo chido be na gbogbo lia par exemple poremu ta flache amorolia o be lo gapo gbegbo so kolo apeme dodo me una nu oni yo mi yo na be ebuboju nu si ola ni la po me na la jogbo fun ewu foku amolo le afokpo kle o janya oku amolo le etoku
au coup toku gbɔgbɔ sia kplɔ amewo kɔkɔ dena kave kuna alo na nu ɖe dzina be yeado ku gbogu gbɔgbɔ sia nana bena aɖi tama ƒe ŋusẽ xɔna ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo do na se ne sɔ yi dzi la nukatema gbɔgbɔ ɖewo le la si ke wòle de hakudoe ƒomea do hakudoe ƒomea bla nu kpakpli la baba ne dzidzimewo ne mi kpɔe do desidoa no dza li legba la aɖi tama ge alo mɔsɔ ama sɔ li nɛ fifia wo si ke ne le gbɔgbɔ sia me kpɔkplɔ te la ma dzidzi o la wotsa aɖi tama ƒe ŋusẽ sia la ge ɖe o me eye egbea mi kpɔ kpa dome la ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo la wobu aɖi tama kaka wogblẽ enu gblẽ le wa ŋuti eɖewo zu atsoklasu eɖewo wozu fiafiwo eɖewo le wozu ahasiwo eɖewo le wova ʋu teƒe da ɖe be ame ɖeka ne va nye ahasi ƒe ŋusẽ ɖe ge ɖe nina ame ne wokpɔe do desido koa nya be mami sɔ ye dzi la gbɔgbɔ ko do hakudo ame ɖewo be sa vɔ le benigã me wosa vɔ benigã me aku gbɔgbɔ ya la kplɔ do koe eye ne wo be wɔ nu ɖewo le tɔ gbɔ ame ɖewo be biɔ nyɔnu alo wo be ƒle nyɔnu alo wo be biɔ nyɔnu ta le tɔwo gbɔ ke gbɔ wova wɔ asɔɖeɖe ƒe kɔnu la baba ne dzidzime siawo eye nyi nu evelia adzagba do sɔli nu si ke me ye wòle toa eye ne wodze si nya be gbɔgbɔ sia eye miatɔ gbɔ bla nuku do la eye sɔ ye dzi la etɔ̃lia enyi asi tele me kple aʋa gbɔgbɔ awɔ aʋa le gbɔgbɔ me asi tele me ayɔ gbɔgbɔa kple fiƒodea ƒe ŋkɔ fiƒodea wo gbanɛ vɔsamekplia wo gbanɛ ye menyi be nabe di hama kudo kpo abe gbã ye o gbɔgbɔ ƒe nya ye anɔ te le Yesu Kristo ƒe ʋua me anɔ te le gbɔgbɔ kɔkɔe me kpɔkplɔ te la eye wodze si bena le yewoƒe aƒe me la esɔɖeɖe suna gbã ne woɖi vi tsã ɖeviwo ŋuɖona tɔ la eye wonya be mami ye le ƒomea me ye he fiƒode sia va la wola ŋusẽ mawu gbɔgbɔ kɔkɔe Yesu Kristo ƒe ʋua la ŋusẽ le me bena no yɔe la egbana fiƒodea te triche nka tema 2 février me kɔkɔ me ne fiƒodea te triche nka gakpo ne Yesu Kristo ƒe ʋua la egbanɛ ne kpe gbã fiƒodea kɔa gbɔgbɔa tsã la dzi mɔ la to eye wòla kpɔ hayahaya eye eme la nyɔnɔ nyuie ɖe nyi bena nka tema ave kusi alo azami ne alo wawɔ awo wo ŋutɔ Yesu Kristo ƒe ʋu si ke ne kɔ ɖe Kalvari to la dzia ɖe ekɔ ɖe toa dzi bena ne wo fiƒode la nate gbã ne wo fiƒode na kaka ŋuti ta ŋusẽ le Yesu Kristo ƒe ʋua me Yesu Kristo ƒe ʋu ɖeka kpete gbãna fiƒode Yesu Kristo ƒe ʋu ɖeka ekpete gbãna nubablawo Yesu Kristo ƒe ʋu ɖeka ekpete gbãna vɔsamekpliwo lo Yesu Kristo ƒe ʋu ɖeka kpe dona mɔ gbɔgbɔwo ena be wote nɔna ŋkɔ ne Yesu Kristo ƒe ʋua ŋɖekpe mu le wu bena Yesu Kristo ƒe ŋkɔ kple eƒe ʋu la enyi míaƒe akpoxɔnu enyi míaƒe aʋawɔnu ŋɖekpe ba le o esi ma wɔ o ami ma te wɔ o ekpo ma te wɔ o kakla ŋɖekpe ma te wɔ o nu si ke la te wɔ koe nye be Yesu Kristo Nazareth ƒe ʋu la ŋusẽ le me atekpakpa le me agbonyenye le me bena no yɔ fiƒodea me ŋkɔ ye wogbẽ ko la eme la kɔ nɔ fiƒodea tsã ekɔ ne nubabla kutɔ katã eye wotsɔ la te to le me eye wotsɔ la te ate ɖe ata aɖabɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la mawu ne ve nuwo maba trɔ le ƒoƒu le kea enu gbãtɔe nye bena miƒumɔ ƒe kadodoa ele veve ɖe eye no ɖo kadodo nye kpakple mawu la evelia nye bena na de ŋgble ku ɖo ƒomea ƒe gbɔgbɔwo ƒomea ƒe fiƒodewo dzi ne wolé wo le asi ye wokpɔ ɖe dzesido koa etɔ̃lia nyi awɔ aʋakudowo asã Yesu Kristo ƒe ʋua Yesu Kristo ƒe ʋu kple Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la ŋusẽ le me wobe Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la eklo sia klo la dze aɖe sia ɖe la ʋu me bena Yesu nye aƒetɔ ŋusẽ le Yesu Kristo ƒe ʋua me ŋusẽ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me ŋuti ta ŋkɔ sia la fiƒode mete nɔna ŋkɔ ne o ŋkɔ sia la nubabla mete nɔna ŋkɔ ne o ŋkɔ sia la vɔsamekpli leke meɖona tɔ kete o wokana hlẽna eye fiƒodea la dzo le aƒe agbewo dzi
eye Mawu ƒe yayiɖa ƒe ŋgbe ke do na wò la asɔ asi wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ida pe na Mawu enya la ta. Sigbele ke Emmanuel le gblɔ nenea, fiƒoɖia enye nu vɔ. Egɔme be Mawu wɔ mi bena míasubɔe. Ye no gbe tati Mawu yo va le subɔ nubu kɔa efiɔ be otrɔ ŋgbe dome ɖo Mawu. Ye etsɔ la trɔ ŋgbe dome ɖo. Egblɔ le ebe nyame le Yesaya 30:11 me bena yeba bɔ nuto ɖe me o. Yebe toa ɖe mu ku o. Voa míatɔ míabe nu vɔ etemi ɖa ɖo so ye gbɔ. Donc ate le nenea no le pipo ɖe te kɔa o le nu vɔ te. Woku Mawu be kaɖeɖea kaɖeɖea gba le woku Mawu dome o. Odo na wɔ sia la dzo le pipo ɖe wa te. Eke gbɔ la te dzo le pipo ɖe wa tea. Odo la do dzesi pipo ɖea. No do dzesi voa yo o la dzo le pipo ɖe wa te. Ke gbe woku Mawu be kaɖeɖe la te nɔ kplikplikpli. No be wa bɔbɔ aɖokui ɖo na Mawu alo abɔbɔ aɖokui ɖo Mawu tea. Edziwo ye Mawu le dzi. Asɔ dziwo blibo sɔ na Mawu. Tɔsɔ dziwo blibo sɔ na Mawua. Kaɖeɖe la to edzi le woku Mawu dome. Ye kaɖeɖea la no yi edzi kaka. O la va no si le kaɖeɖe wa me. Donc nenye be o gba le ƒome be kpɔkplɔ te. Ye o be ye le dza bɔbɔ ɖokui ɖo ye ɖokui ɖo Mawu tea. Mate yi o. Ame evea mu zɔna. Donc ene to nusɔsrɔ̃a me. O do la do dzesi. No do dzesi voa. O la wɔ sia ba adzo le gbɔ. Ato le wa me. Ƒome atsa ne ba do dzesi bena o to le wa me. Pipo de enua gbɔgbɔ atsa ne do dzesi. Ƒome atsa ne do dzesi. Enu sesẽwo kpata ne do dzesi bena oya odzo ɖa le wa gbɔ la o klã ɖa le wa gbɔ le wa mea o la va do kaɖeɖe nyuitɔ ku ɖo Mawu ye o la te sɔ ɖokuiwo ne blibo dziwo ne blibo ye woku Mawu mi na te zɔ evi ku tɔtɔ eye le wa mea ne o do dzesi nu kewoe le wɔ dɔ voa o la te kpangɔe egɔ be ne o le dza o le yava o do la nya nu ke le nɔ ke kpɔ wa ye o la te bla li dzi ɖo nene tɔnu donc Mawu ne ve mia nu bena enya ya ne ba kpe ɖe mia ŋuti ne mia si te kpla abe avaotɔ nene ava nyɔnu ku ɖo ava ŋusu nene bena mia si te mia dzo le pipo de wɔn gbɔ eye mia tɔ te abe Mawu vi nene ne wa do dzesi bena ame ke wɔ mia enyi Mawu ta minya miabe dope kutɔa ŋutɔa eƒona te agbadzo na enya gblɔ be Mawu ŋutɔ ne do ŋusẽ mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mi la gba yi dzi mi le gblɔ bena le yawo mea mi la do kaɖeɖe nyuitɔ ku Mawua mi la nya ebe nyae egɔme bena enya nyuie ke le mia sia nye Mawu nya donc Mawu nya ele kplɔ mi yi ku biblika gbɔ. Enya be ku biblika correspondance mi le gblɔ be ekpena ɖo mia ŋuti ame sia ame la te wɔe ɖevi la wɔe nyɔnu la wɔe amegãxo tsã la wɔe donc mi le gbe ŋusẽ mi le dza gblɔ afi ke mi sɔ da ɖe na mi fifi. Donc nous revenons au cours biblique par correspondance. Nous sommes en train de dire que les cours bibliques par correspondance nous rapprochent de Dieu parce que nous cherchons sa parole. Chaque jour que nous lisons la parole de Dieu, nous découvrons Dieu encore dans beaucoup de dimensions. Chaque jour, nous sommes appelés à découvrir Dieu dans une autre dimension, dans sa grandeur. Et lui-même, il se laisse trouver parce qu'il nous a promis que lorsque nous le cherchons de tout notre cœur, il se laissera trouver. Et c'est ceux qui le cherchent. Donc, tout de suite, nous allons vous dire là où nous avons les dépôts. Les cours bibliques par correspondance, nous avons les dépôts au centre communautaire de Tocoin. Centre communautaire Tocoin, c'est 24 heures sur 24 heures, vous allez voir les gens là-bas. Centre communautaire de Baie. Et nous vous donnons le contact 92 93 78 20. Centre communautaire Baie, 92 93 78 20. Même si vous n'appelez pas à tout moment, quand vous allez, vous pouvez trouver les cours. Vous pouvez demander d'après Frère Robert. Nous avons aussi un dépôt à Auto-École Petit Jésus. Auto-École Petit Jésus. Face Tocoin Séminaire, église
Catholique. Église catholique. Saint-Martin d'Ouganda. Oui, Tocoin Séminaire. Donc, Petit Jésus, nous avons un dépôt aussi là-bas. Nous avons un dépôt aussi à la pharmacie Adonai, à Goué. Pharmacie Adonai, à Goué. Téléphone 22 50 04 05. 22 50 04 05. Donc, voilà, là, nous avons nos dépôts et à tout moment, vous pouvez aller et prendre les cours, faire revenir déposer et nous on corrige au fur et à mesure. Nous avons aussi les dépôts au collège Georges Mémorial, ça non loin de CG Boca. Ça c'est mardi et mercredi. Nous avons aussi un dépôt au collège complexe scolaire Baptiste du Togo. Oui, complexe Baptiste du Togo. Donc ça c'est jeudi. Même si ce n'est pas jeudi que vous allez vous trouver le surveillant, vous pouvez prendre les cours bibliques là-bas et faire venir déposer, nous on prend, et puis ainsi de suite. Tout de suite, vous allez terminer vos 26 leçons. Vous avez parcouru la Bible entière. Vous allez voir votre relation bien améliorée avec Dieu. Nous vous encourageons vraiment à vous lever pour vous-même. C'est très important. Oui. J'aimerais ajouter, vous pouvez faire ça par la poste. Donc notre boîte postale c'est 60 254. Vous pouvez écrire par cette boîte postale et nous pouvons envoyer les cours par la poste. C'est à vous de se préparer pour ça aussi. Ou soit vous pouvez faire par l'internet www.msd-online.ch www.msd-online.ch. C'est facile aussi. C'est comme tu es en train de faire sur papier aussi. Donc, nous vous encourageons à le faire. Bon, les contacts, c'est 70 41 09 27. 70 41 09 27. Move 99 48 35 45. 99 48 35 45. Vous pouvez nous appeler et on peut venir vous chercher et vous remettre les cours bibliques en conséquence. Que Dieu vous bénisse. Papa, nous sommes katatomide apena. Ils sont bubunti kopena, kafuno, yayirano. Et la bena, et jemu obena, aga somi so odo, et aga so enyana, wodukoto miadi. Papa mi de apena obena, e wo si de na megbena wonya, e ye wo wona dola, de megbena nya, be enyana guagbe o, enyana do museo, enyana wo nyena o, e naga do muse to si o se nyacha, be na maseko, ake wati te wasodo do ome, e na wabe kadede nywe tokudo, wape jidudu koko, kudo wabe dede koko, be neba de bribo na o. Papa mi da pe no mi ga poto so radio ada si ome do ra si ome be na kwa mi ni no wadi le Yesu Kristo Nazareth rapping coming. Amen. Amen.